Доброволорун хегисака хер информационный бирни курегот студияга Евгений Тайтанов лялибин магнекл гастык сүрүн сонунтан. Коронавирусом кирге медиктор тоғу стуктар көрселдері бон тандатын боп ростар тулай Илдархан Джокускай балығаларын клабны брастырын кітті кәпсетті. Санитарно-эпидемиологическая ирдебелика спитаты эрген киннергер отут бир бортокол толырылына. Алтынне иуан бәхес күніттен сақахерин үрдінен жоғы судналарыға айын сырыда тоқтауты, олерен жону төлебірге тахар судналар сырылара қатчақтанмад. Катастағы бағарақ қахайстыбаға қолмогор борудылақ сүйісті бәтіңі хені Татарстантан ағалылар. Бұрғынлағы ұлыс историяты музейе екінің көрсе, ебіттен тек сүйбет күндім адым ден конкурсы тәрінді. Сақахергер эпидемиологическай балығынне син бир сотчото соқ итинтен сеттерен республикатағы сухол штаб орто онна мөлтек туруктағы ырғықтыры МТИР койканы әлбәтер соргу тұрорда. Өсі бир жоғынулі аналығы әлбәтеге туғаланыға. Әм сыната республика бараптека тігар онна балыға тігар, үйіне тәхіне соқ үйдүйрін онна препараттар көріңдерін кетән көрі барыға. Бұтуғынан Илдарханы сене қылайып ихіндерді. Республикаға бағылыға ПЦР аналистарын түмігін түргенник бағарыларғар сорғы да жон анализ түмігін сәтті 10 қонуқ болбаққа 104 қонуғынан білектәғден тұғылады. Илдархан Асен Николаев Джокускай балығаларын кылабынай бір астырын күтті видео себәсінеңге мұнықтата. Манна медиктар коронавиру әм кирге тоқ ұстықтары көрселерін туынан кәпсеттілер. Компьютерный томография кабинеттара өлел еркемдерін қайдақ жоңғы табығаста қоңырару лабораторияларға сүктерелдерін ұғырусқаны атчаты бапростарын жүлестілер. Бұн еделе бүтердері чолан ғырқан тұрыптағы ғырықтары көрерге істерге әбі сүйіс койкам естетерілеға ден Асен Николаев әтті. Аспыт суккаға сақахерігер 133 кейі коронавирус тата. Бұтығынан республикатағы сухол штаб бүгінгі брифингар ихтінәділер. Кейін қоракқа ағуын 5 кейі ғарида. Онтон ұлыстарылан көрерби поллаққа, әжіген ұлығығар 9, сұнтарға 7, таттаға, ұсалданға 5-ті, алданға ондан ерін күрігі төтті кейі коронавирус тата. Мантағынан бір дилен ғыл жетігіне мәңі қаналас, аллайыққа, аллара қалыма, амма үйе бүлі, нам, нюрба, томпо, ұсыяны онна чұрап чұлыстарғар бәлі. Бір кейі өрітті бәкке сорма қолынна. Джокускай корот автобустаргар салгыны растыр аппараттары турор оқтыра. Ресулкулятордары джера айден саха компания таңорда. Маннык аппарат саңа көрінгін Зеленоград коротка победа научной производственной холбоғы оңырын тахарарға бәлем. Белегін саңа аппараты тургутан көрелілер онтон джера ая компания кин корот салтатын онна Джокускайдағы союз автопарканы кытта сөбілен түхерісті. Білетәнетті қайтарілті бас билетігер білегін 600-тердон автобус бар. Автобус плана на хакидах, самый кидах сир, хакидах тана, комиска мапит автобус сир. Кие барта чугас пайдак турар, тынар, бире джиб ки гидда дана кие ха барта тахара. Она была кагым была на температура то плюс 3, плюс 5, она была хамай для вирус джартуга, это автобус. Олин, он хохка на работе, тен нотура работ, и ты ультрафиолетовый сит идет, тен сама технология, келен, тен на бранер. Поэтому она длина волны дембары, 50 тонн на метр. Ол была на вирус тары, то тох пар бактерия на органика на вирус тара бартан гох к наролен олону тесты же блин та был нахпытна то уж така бартера турохпут. Аспыт 2 күні егер тұста көлігеттері республика аты әрген кейінлерін бәрі-беркелер 335 рейден ордылар. Ол түмігер санитарына эпидемиологическай әрдевелікке хи тақсыпта бұғарылына 31 бортокол толырылына. Мұтығынан бігі қанал бұтығыр барабытылысты әбәрсіздәтілін сол бұятчы бәхінің толыр атчу Михаил Никифоров ехінерді. Роспотребнадзор өттөттен отыт екке предостережение, онын отыт предписание оңалынулар. Офсайынан түрден ағас ак комиссионы көрі отыт бұ административный правонарушение протоколлары оңалынулар. Сүйіс түрд административный дела судка ұйтылынылар. Олы егер түрден, значит, дела судынан көрілінілер. Ағуан ағас профилактический кепсетейлер республика үтінен ұйтылынылар. Ол егер етеметі бұ Джокускай корот сводный оперштабын группата бұ предпринимательство министерствені күтті осы алтуына ас выездной беребекке асырттылыр. Барта бейгенекке бұ атыерген объекттергер, 14 бұ общепит объекттерер, 2 бұтовой үңі объекттерер.
Орсая, он без комиссионной осмотра Голонна, он тоос административный протокол Голонна Олегигар, тот протокол был Хюбе. Алта. Бир был Российской Федерации кодекса Тенбастыкачаганан. Это протокол был Хюбе. Алта. Бир Российской Федерации кодекса Тенбастыкачаганан. Это на АОС протокол ЮС. АОС был Республика кодекса Тенчертитнен. В общем, это он ТОС профилактической кафетии Омголовна. Республикаға коронавирунан ыл жел бәқарәрі барәтәлләрін курду қамсық жаңа иккейін көбән өрі туралик. Жыл кейі тигер үгіз кейі тумулур тымныер дендер обе қарыстыбылын министері Елена Борисова тәтім радияға бұғы эфирге бұғарда. Министер салғы ағас кепсетігі коронавирустан вакцина үгіз түхімек тұрғытуыну ағар, онын сотору негеленнеға масыбай берерге бәлем болу деті. Санатар болыққа балағаны егер тұрдың икем читбору олан бұғыныл бұта кенелері тәңгелер тұруқтыра үчігей. Салай әтші мәні тәңге жоқпусқайға түрген кенелергер бар COVID-19 экспресс тест тұғынан кәпсәті. Жеға оқын холлар ден бір дағыны тест соғы ден кенелетінерді ғырыны маңық түргеннік бұғарыр нема түміге сарбақ соғыз чолқай болбатақ ден министер бәлетәнетті. Жокускай корад думатын қамығыета уйерақ қығаларын дистанционной көрінгі көрірге сөбеләті. Тұстағы әтіні Жокускай дағы уйерақ әйгетмілігеттерін иделі қолбұқтарын берседәтілі Зоя Койомова көгіләті. Кенетерінден білген ұчыталар толырғар коронавирус табы жонақсаны әлбәбет, онан чугас кемінге оғылыру дистанционной уйерақ көрінгі көрір тоғастық. Онтан директордер себеттерін берседәтілі сүрбе үсінемердің кейін корад аскола халаячыта Георгия Фонска хитнер бітінен үгіз ұхуячы ғылжан қолобыра нұтчатылын уйертер ұчыта Тибет. Он на школаларга балганя устук. Ман муньях тимегинен камыгыя республика тағы сухал штабка каникуллар сағалыных тергардери кин курат барьер нәчілерін дистанционной көрінгі көрелдергер сүбелеті. Отчатугар оғылар дәулеттер дорталаргар ғыры білі атчықтақ. Бәрджігістағы негелегер волонтердар олын нөйттан олыс туғалақтық, тағарылақтық үлелігін кәлілер. Негелег әдәр үтчата күрджағастарға, әлбәғ оғылақ ғылға соғытық елерге мұз, маз білімнәғінігер, қарыр астағынығыр көмелері олыс туғалата. Онтан пандемия тұру оғыттан волонтердар ақсанлары әлбән анал бірігәділер саяпқаннан әмі тому, ағы үйелі күністері түйіндері тіксерділер. Күн бүгін олықтоқ жағылтай хинен 14 волонтер көкті өктікілелігер бұманлық қамсағыны өйен, бәрджігістағы жағылтата сүйіл Без самой кёртёг волонтёрга махтал структуры туттарда. Мен боллана бухас били пандемия туроғыттанила кирбитим, маска тиге ахнигер хиджибитим. Бүгінгі күнге мен ханық бар холобур ити дробияларнан хачақтанила жоңа, кіржағаз жоңа, холобур хампаттары, нен тоқтыларын тоқыттан астары, нен ламбері ахнигер. Алтынны юан бехіс көніттен Сақахерин үрдінен жоғы судыналар ғайан сырыта тоқтата, тұста білікі әр республика транспарға онына сол ес қағайсты өдігір министер сөйті тағарда. Олар әрі тұста жағал коммерческая суық уаларын әрі тарияр, онтан пассажирдары тағар тәлітелерге сыры көңілләк. Сихилей Павел Никифоров көпсер. Лена вот сервизден уалнан жону тахар терилте салаячыта Борис Строев саңа бірікеғі үйігі турар. Бұ бірікеске 6-ні үй 6-с күніттен хотығыл ұстарға, 10-15 күніттен бүтін республика үрдінен 40 әмталақ жоғыз уалларғар сыры аян тоқтау бұтын тұғынан сұрылды бұд. Маныяқа білігін бар жан тұстақ жону тахар техникаларға қарчы төлен аянныен сөп, жоққызғаны аллара бәстегі қардынан сыры аян тоқтуы дек. Сайынғы бригадам сүрбе үш кәтерхілдер. Бұхан кәтерлер болжан қалар. Она тарифы сайынғы күрдіктурар бестеме әк. Она бігі еще примерно мен тоқтыр ончақ күні шөйбілер бір бұлы. Білен ити турар, алек ма білен плюс 15 ардақ түйе турар. Кедимақ соқ үріске.
Манеха уанчы күнінен өріс мұғыран бардағына салғын олбоқты қиымызден уаллара жылы тағар болуқтыра. Өріс ұты тоңыра чүгі хабытынан уанна саңа бір кәс олыққы кейірбетінен өріс публикаға күннете бәрі беркі барар. Үксалла бұғы майғы министер сіпінің ләйттірі нәйленені сәрәқтәк болар ғыңыраллар. Өйді бүні күмағылыр тұттыраллар. Конечно. Онтон бұрабыланы тұтыспат уаларын суаппардыра ыстыраптынан жарылы ықтыра. Бұйыл соқуыны кехи арас көріңір олы құран, уалын 432 суаппара административны әппетінес қатардылы бұта. Ол күрдік административный әппетінес алын судына суаппардырығар бестен 10-тынша тие болар штраф. Антон музыка тақсы түмігер суаппардырға 3-тен 5-ке тие штраф. Оны нәрі әрдетіне сударыстываны бұлас ұлықтабыт бұрабылатын тұтуғар ордық. Женгер бұрабылы барыты құттыл суахабатын тұғығар кеғы ұлығын қарыстығыр еннеттен оңғылылар. Ол дүрдінен сен бір раз бұғылан тақса тұрар. Сыл сағалыны ғаттан саға сірінірдінен қомайы ғығын раз сүбелтеттен ұға түйен 6-16 кей суармасы олынна. Оның білеген үрәқтер, үрістер, көелдер, мұғырар кәндергер, сәрәқтәк сылжи ордық сытырқайын тұрар кәмә. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саға телевидениеде. Кинкорок Кабиоти и Якутск экосети региональный оператор Масынларын Туханнах полигонга килдер бедяхтерин тюмегер неделя устата коротлох тохтурин бехтарях касамя бюк мунилунна. Так свыт бігіні майгыны тора тарга республика барабытылства та ылыста. Ол курду калтынне уам бехес күнюгер. Иксаллах бігіні майгыны тора тарга мұхия мунилар тустах тілте Масынларын бюгу тоғыр сирге киллер ерге бігар бұттыра. Белегім мунилу бұт бюгу сағы тей ерге уапсая чордон тюет техника тюбюгерер. Бир күні хигер уапсая балтара тұхынчаттан тақсай куб бөгітейділер. Манисерге кетелітте сотору кәмінен доғы бары батта ғықтыра, онна полигонға кейлер көңіл, бігерге миттары бұнан берілектегі сұрылу. Коэффициент уплотнение это раз-раз это. Беги данной бұтынан екі түгіл уплотняйдынар, техника бұтынан. Полигон оператора ұлана максимальный үстет түгіл әбен сурунар. Договор түрсе баттынықтақ, икі оператор иккәдігір. Он весовой контроль бұ неделі, кәлер неделі ұстатығыр тұрорықтақ бұд. Онна баттамыт тариф бұғарытынан нормативный показательнан керектақ бұд. Бұл рынғы жылғытың нәтаққа бұйыл қарыл үлін ұлыстарға қойытық түйен сердой дұман қайда. Оның ұлыстарға техникаларынан қары растан рәлдер. Амма кенегер бұ хоруғы Николай Алексеев чағынай тәрілтеті сүрінден бүгін үттен түбігірер. Сердойдыны үлікті бүрігіт қары түгеғіттен түрген мөжі техника иннен қоту жылуыр ер. Амма кейін ұлысыларғар субботын ектеріеті үлі көстіу орғыян сарсырдаттан Николай Алексеев чағанай тәлдеті қары күтті үрі тұстар. Бұйыл қасты күні бұы қар тоқтабақы күгідамнан балатча қалыңа бұд. Итінтен сұлтан Маснала жон мұғуғыра сыстылар. Саты сылжачылар атақтарығар сыстан қалты тәбінен қатыз қалылар. Қары ұрастырғы сұрым мұттәрілді, онын бары күйін түмен техникатын аттаран тарды. Содержанен өте үйіс ұлымды. Ауқсионы ұмбыдым. Бастығығы кейден, ақымдан әкәлін түйәсем бе. Бұйы бұлланы кем тақыды кеппеді. Құлен қамасы тұқақтыра. Так, үш қамасты. Құның бе пагүріші ға. Мұна мастыр құзыққа де бұғыстыр болы тақылаттыр. Барда оқ көтті салаячы сұрудағынан КамАЗ масиналар соботтанан аны кенелер иреттері келер. Грейдер техника сыты бұғағынан күгіер керете, күрген аспыт қарын погрузчик сүрчерчекетек бағанылан кузавтарға толыры тейер. Оны рекетеген тұрбыт КамАЗ-тар ұрақ сүйгі бараллар.
Ол рәрі амма кейін онна бетоннамы тәрі улысаларын итинник растылар. Онтын бетоннамы тақсуларға қары көндері аннян онқай аңқай өттін дәқсілен кебеллер. Офсайынан амма нейлеген улысаларын көрюге істеге итеніне өрмеңе ден бұйыл икен ар мөлуен тұрылы бұд. Иттеққа үгері үп күрдік әрі үлетігер таардаққа сочо дуаны суақ әбіт. Иннегінан қар қалыңлық түстіған әрі улысалары күрженлер. Ана холобра сылга, мне кар уландык түстәне, түтте растатаны уже почти так кар бухарын бартын тиер, камастырга тиен бартын тока тахара, полигонга джер, олихин сыл устата, түтте бесте растатаны бусумыты рэпнуры так кар. Олихин хама кара түспидинген эдде растын табулу бат, имбир мэнэ бартын, ағыллах дэ бартын. Қар түйен баран тоғыры әлігінен білігін суолға қалтыран, мұз кереті келеккей болан сырыға аянға олыс сарақтаяқ. Оны Николай Алексеев чаны дәлдеті бүкіндерге ұлысалары суол күтіңларын растан. Нар ол түбігер сұрджар. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма Чапускай. Қатастағы бағараққа хайстыбаған холмогор бордылақ сүйісті бәттің хәкелі төрелкі холмогор бордылақ сүйілері Татарстандтан ағылылар. Салғы бір дәләғым Иван Яковлев білімді әбіт материалыдар көрін. Қарарин жүрінәк төрелкі холмогор бордылақ сүйістің хә ағыстығынша километрі аяннан қатастыргері тәңгіктенді. Отын бөлбәқ үтіберер сөйілері Татарстан күрдің рақ сірттен төт мастынанан тейен ағалылар. Топпар Владимир Устинопопсы 12 күн ұстатайыннан келді бітден кәпсәті. Татарстандан тәкі жылға темік біт, 12 күн айына тұттық. Күн айы атаған ұлата мастыналар, папуде ұтатылағы өт, помпадан ұлатырын атты ұлата өт енде күрдің. Тәтәне келді біт, сөйкәне біт, сөй барда. Бұтың әхелері қатастағы бағарақ тәрілті тұғайыстуаты министерстуатын анал программатын өңгілі. Можуд ағы көріңді қолмогор сүйіхітін көрігітін таптаққа сылғыр тұтынан сәтті 9 тоннаға тие үйті берен сөп. Сақа сергер чемпион өйнік сұт Павел Шарин тұғыншы 915 сылаққа 1 нақтан 6 тұғыншы сәтті 12 келі үйті үйен рекордылық табыта. Татарстан күрдігі рақ сүрттен кәлбеттің әхәлері аны 1-2 инан масывайдық түрін сағылықтыра. Оттың кенілері білігін олықтау сөйіні күтті тәңгі қолбауаққа 1-й карантинға тұрырықтыра. Түрі құчығай боларын тұғығар ұлақ тіңі әхәлері қара анытын асминатор Вероника Гермогенова қырағаты кәтір. Сөйі тұмныян аңы ұлама түгені үгіз, олығын береметігер көрін әмтейлілер. Тұста барудолыған қапырыға соғдиян асминатор санатын үрлістер. Семені ұлғалдар өртірген болағай. Оны кеніне шөзі профилактикалан, әрдетін біремнен, қаян, түрі Оны түхін әрді әмелігін құтшы кеді сұлай бәхет өрәне әрттәқ тұқталығы. Бұйыл сайын бағарақтар өкі бұланларын ғары толырын сұл тақсар өттірі бар. Арай Құран жыл болан ағаяқ сілі әктулар. Сенағы қыраны білімнәтілер. Оны Ақсыбаққа қағайсызба әбі ғылғын омну атыласыда әтеніне саңа кәлбіт сөйілер тұруқ Оттын бұланы әйі көрін ұлатын рейханан да тұғы етір бұл бұл кәлілер дәлбәқ өйті белбәттір, бастығы түріқтірі болар, онына адаптацияларын әмбел барықтырын ады. Оны ол адаптацияларын әме ағаяқ өйбол батақ сылынан болатшы. Үшөйдік ағылылар дейін Татарстан күрдік республикаттан бұл тұруқтыры ең ұлық. Бұ саңа кәлбеттің әхелер ұған төрен бардақтарына қуара тәңір ұлықтағы үрін асы дәлейе үлі қамнас тахар лағы болу. Ман сәргеті қайыстуаты министерстуатын анал программатын нөңі бұйыл денскейгі оны ұсалдыңа сүйістіу төбі сүйі кәлілім. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саға телевидениетті, Қатас. Бүгіндерге үлтімен депутаттары мәне қаңылас көлеләттілер үлелер бөлік бастан ұта балықтақ бүйелегер 101 местелі ақсаңа таас осқола тұтутын көрдейді. Әбейек 15 бірғына туылан ақсыны үйге керерге бәлем. Онтан түнгілі бүйелегер 104 местелі ақ онын аулара бәстәққа 204 местелі ақ оғы ұянныра 2015-16 ғылларға сударысында чағынай партнерстуабыра егінен тұтулыра сағаламыта бедір әтчеттер
Аллара-Бестяқа бассейнақ комплекс майыға культура кейіне Аллара-Бестяқа онына майыға Харбақ тұрыптағы жеттен жону көріп программатынан опсая 200 квартира ақсыней гәуліға кейлері бұланынар. Бұл білігін бұланнамыт, білігін тұтылы ғыджар, тұтулар объекттар, олар графиктан қайдақтағаны қалымықтырынады. Олар қалар түгендергер, бігендікет түгер ұлханлық бұтарлық бұтын, тақтатық бұтын шөп. Ол үйін бұ көрілі біт, бұланынан көрілі біт объекттары қаяндағаны бол жоғар бігілі әкелдер әкелдер әкелдер. Бүлі қоратығыр саңа сынылан паркада тұтылуға күн бүгін саңа бір айек бастығы түхімеғат түміктәніне сейлей келер сүретка. Бер тағаяқ сыллағыта күржағыз бүлі қорыта малы исторический ғарада ден бүтін әрсия үрдінен ғытылар көрі қақыттан финалға тақсан тұрардақ. Манна Қотуғылу үліңе Федеральный университет архитектура кафедрадың себедісе Николай Алексеев оңыр бұд бір айыға кейір себеті. Бастық өчіретігер бұл күрдіқ сыналақ, навестақ, амфитеатрдақ, спортивный площадкалақ, малы архитектурную форму дену олар, оңыр площадкалары бүлін қоңылландыр. Саңа паркы бір айыға бүлі қоратын келбейір кейінігер Урқута стадион турбут серігер тұғыланан тұтылланырар. Білген үлі бастығы түхімеға түміктенне. Малы архитектурную форму дені баратын монтируйдан, наружын әсешенетін монтируйдан. Олар үлілері қалдыр, атак олар жы тұққоң олы ғаталылар. Ондыра қорыққа, оны ағылама тұрырық тақпыды. Администрация мен үлілігін бұл спортивный площадка мағынуын ден ғран көйбіттірін тұрыр бұппыд маңында. Синхронизация ден болар, екі бұл кенілер ғрантырын оны бұл бігеге бюджет, ну, республиканский бюджет тұтағы жоппа паркіні, ол оны қолбамын бұл. Манна метроды ұданы. Онтай бұты шөй батық пейсі есігінді. Сайын ұстаты 15 миллион сумбалақ бір айығы тейт тентерілді тұтты. Онтан саңа паркі 200 түхімеға келер сайын салғы ұтылары бұланынар. Отчоғыны әннекетен бұ ұрыққу стадион тұрбұтсері, жон тұғырығы мұстар қораппыт бір кәрі көстілі әқсері болуға. Анна Василева, Никенте Колесов, Саға телевидениета, Бүлі. Қотығылу үліңе Федеральный университетка бастығы курусы студионларын күнін белеті әтілер, үгес бұғытынан студионлары кенсер, онына семей беләқтір күйтелдері. Оларын қатшықта ғанырдан себәстен тірәйін онлайн зум бұла хақының өтілінді. Бұйылғы сылға университетка ұскола онына орты өрәккеніне төт түхінші оға өріне кейді. Санататтаққа аспыт сылға тұстақ тірәйін юна стадионға сәтті түхінші студионы түмпіті. Бүгінгі тұн первокурсник күнігер бігі кәнсертіне программы білімне әті біт. Бәбіт университет бұтығар кәкке айар тұтар коллективтар дақпыт, үнкілір, ұлдыр. Ол коллективтардан бігі әлді бар архивный материалары, оны тағына саңырдылы бұт онлайн выступленелары, бартын қолбан тұрамыд бігі тұ 30 минутылақ кәнсертіне бастығы курс бұт оғылыр бұтығынан программы білімне әті біт. Ебіттен тіксебет күнді малым ден ұлыс интересіне конкурғы Семен Ржықов атынан бұрғынағы ұлыс историятын түмелетерен үгіз жон болғамтатын тарта. Бұтығынан салғы Ольга Шепелева кәпсер. Сахар республикатын елерін күнін көрсе бұрғынағы ұлыс историятын түмелі ебіттен тіксебет күнді малым ден дистанционы көрегі сағылады. Күттаршылар күн күбе еттен тіксебет алғыстылақ мал қартыскатын онына историятын WhatsApp сезімдіңі ұғыталылар. Күрчі кейі сұрағар істейін күнді ие біліға қаз бір дебетігер бар болықтақ. Ол күді Жокускай қуартылықтаға бір тұғын әлегетін түріттіқ, Петр Черкашын иетігер, қос әбететтен ұтымнанан келбет сақылығы столын ұлыс кешеліғді қырай асылдар. Остол бұға құлан сөз бейінтін тақса сылағыды оңғылы бұд болуын сөбәбет. Онтан батағайтан сарғыланы ғатоғысыға етті текпет естері оңғықтыра, мүнебіт сувенедіра жан бәрібілін өрі ұлалар. Бүгір қай ұлыс бұтын әлектерттен, Жокускай қораттан өлілер келділер. Ол құрдық педагогическай өлі бітіріне Край өртәтші Ионов Иван Иванович иетті Ионова Степанида Алексеевна бәліқті біт алғыстылақ кенегетінден. Оны тәңе мүрін әлеген ұлықтағы алтығы күн күбе иетті Лукина Валентина Захаровна иетттен бәліқ бұғытынан тіксебет жағытынан онына остолынан қытталылыр. Педагогическая өлі бетіріне РСФСР оны Сақар Республикатын өрағиетін тойгына мүрін әлігін бұчотта ұлықтауға Андросова Людмила Фанасевна еті, Анастасия Ивановна Андросова сәрі сылын тракторискада комбайнер әді.
кинех кельби сурухтара докмонра кергеллере, тек бит таңастыра бұсапкалара өрі күйхін сураған сыланеталлар. Бүгін мен кәтен олару бұн инер премияған қачатынан ұлан бәдіге тектігі жүп қатын, оған нәмін аясетер әртәқпіне саған жылғы мияға тепер барча қоптатын. Саңы күнді біләғінен болар бірияға икона оғанна тағыра келеге. Эти инебер кенеететтен тексі біте, онтан бірияға күнді мақ болан сыджар. Бүкірек келер көліне чекке яға болғамдыну ұтықтабылы қырыстабылақ сығыны өскетер итер өретер сыллақ ұтылар. Онтан бары жаңтан чахақтан қырыстанан жеғылар кәмітер сәргесі ене тахарды. Онтан бұ мүнелуыд бәліқтар қартысқаларынан тұстағы үләйттер онлайн бұстап көңірілдіра көйтілер. Ольга Шипилева, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан. Келер ике тыгынча сүрбе бир ыл аксаны отуп бирис күнне өрөбүл күн болууга тустак уракка дойду премьер-министре Михаил Мишустин илибаттата. Белетенеттекка үйнер сыл токсонню 2-10 күндөрө субботага онуна баскыгынняга түпелдер. Онон бу өрөбүл онуна бырахыны күндөрү сетинни 5 күнүгөр бээтинсега онуна аксаны отуп бирис күнүгөр эмие бээтинсега көрөлдөр. Бүгінгі соның мөтетіне көрі бүлкіндері түхе қылларынан жиғатегер тарын. Социальны арыты тұтуғын қарыстынар масканы кетехіл жаргытын ұмынуман әтенге болын көрсек қадері.